mi goi na da ke por wan zan khau thon yu lo we mi goi na ru khau ke por wan so yam dai na di lo me swan di wo da sa lo ni ai ma sai lo thon hai ni goi ran tuina ka phian chang lo kham tuna ka ba lo mi tong topic pri na Jisu Krista tong lu ning phunga ta ta no tu mi thong lam khon tuina tha chang lo so taking Christ in service Philippi mai kelang kanai tong text ro krina tasat Philippians chapter 2 verses 6 to 8 ai lung krina sa in duina kamang thai sam no thai Philippian tong book hai pa bi pai na interesting sukan bitong pai na ka gai ka ne book khat hai book hai Paul na first Roman imprisonment jail rina ilaw mi tong book khat hai ton jail rina ilaw tong je Philippi mi non from the khang ilaw mi tong je thi khat hai book hai kuma Paul rina kanai mai missionary changkang sun tat gwang mi kan mai Philippi mi bang gwang tang lo thai gwang lo la hi tung mai preaching Jisu Krista tong kai cham mai dit lo thai dit lo bian ho thai Lydia Asian business woman hai pui hai Jisu Krista ti hai akai pau thai ata gu lo mi pu thai aragon thai tuna mai hai la lo hai na ram mai na ram ka kai khut mi goi na Jisu Krista da la lo thai hai na ram na Philippian jailer jail ko nim go na lau mi nung dar thau mai jail ko lo mi ko wai ni ko wai ri ni thai ko ne jailer tu mai hai jail ko nim go nga lau mi nung ta zau sit mai jailer hin ti tai jailer tu ma he pu hai ni Jisu Krista lum lo thai lum lo na ka kai khut ko wai ni lum lo thai lum lo na ka kai khut ko wai le tu ma tui lo thai he pu ri na Jisu Krista da la kan tung lam thiak le ka ti ang ma sa ta lo ni Paul này Silas ni hai nim the nim na này cái jail lo kan ko jin chung jang wai kan ai hai lose one mun hai thuan ku la na ro ko thuan ku la na lose one na ba me hai ding ko thai ma ta ko back la ta zai hey zai la kam riang wai te su tap nam na thai cái kham wai thui ra nam thai ko me kan pu te jail ko haw la na nim mo no me man sai wai pak man nam kon te duak nam kon te pak nam kon te thai tu na ping na kara na suai kan thai su bang te Paul ro te how na kau bat hai nang rana na suloi rio ani wai hai tu le bam dai ani wai pak tam ge bam ngam dai chalo ngan hai pu de gong na po da mo na kai po le ai rik khang tu bui dong suni na chao ai duak khang tu bui dong suni na chao phan ngan po der sang ni Jisu Krista da lum lo kumai thai nang khani nang kai ko pat ko ri pu thai tu na salo ngan le pu ri na Silas nai Paul ti hai duak ta thai duak ta la na ka kai kon duak mon na sipoi chui lau ti tu ti jang lau na ka nai le hai ti ta lo de thai tu hai dai ka kai khut goi le tu na dui lo lo thai dui lo tang mi tang ti second missionary journey ko na Paul na Philippi tu bang phom ning hai church ling thau lo thai ling thau lo ka min church ka Paul na tung che thi hai mai lo tong tu wi thim mo hi lo tong chao tu ti Christian joy or putting others interest first Philippi me goi hai tu cho kamai ri ning mi na gan khari ning mi kan sini ka khan mala ai ri ning me na suni de ai interest ko na suni de tu na I myself I tu bam ti me jeng na hai ti kum su ri gan khat ri ka haw mi ni lo ni na de all rum sam ka tu hai ni ma Christian joy or rejoice tu word sai around 26 time ani na ma haw chui na saruk dau hai kum gu bang ko ni we version bye bye ma Paul na mai long thong ne ma Jisu Krista ni ni na dai tu ma sa verse 5 ta ma Pablo rai ni rai ko ko ni kha ma sai Krista Jisu tong dong ning hai nang niu khau ni nai Paul ni sa mo Philippi min un lai Jisu Krista dong ning hai nang niu khau ni nai ni na rai Paul na Jisu Krista dong ning niu nai ni na rai tu na sa ta ko me di Jisu Krista dong ning thu mi hai de din chui na di lo the Christology ka thai ko tu pai na nai ani ro na thai sing thai ba na thai ngam to na khai me di Paul na list lo mai Jisu lu ni tu bui cho tu ti na sai ma sao chong lo cho ko ma what is Christ what chai hai ni sao ko any market ani ro tu bui tuang dukan ko gut pu ni tu bui tuang ani gut gan ko what chai dia ka lun thai na lai ka lun thai ma ni pa pang lam le tao hết bùa thầy cũng mày cũng xin xuống mày tuồng nghe rồi mấy cái hết bùa đấy cũng mày xin xuống mấy cái thai mày tao nhiều bùa lại hay thì cũng mày nè Jisu Krista luôn mình lan đi bằng xin thai đấy cũng thích lan luôn lan năm rồi cũng mà Jisu Krista luôn mình tôi bây giờ tôi đấy cũng mà Paul rồi Salom mày đấy say là thôi này năng pan đi khang tôi bây giờ para lan bây giờ tôi đấy say cũng mà đuôi nó cái thai chăm giáo cô what is Christ number one Jisu luôn mình tôi bây giờ
Jisu Krista luning hai submissive kat good ngamai kat good lau mi dei masai verse 6 kani 7 da ma mo yang Pablo ni ka khau ragong lung nai bang si kamai ragong le in sam ni dei tu na ning ma ko ne tiki kasun po khawru katuang goi galo bang lung la thei kamai man sai go na lung wang thei masai Philippi minun lai na niu khau Jisu Krista luning nai ni na dei Paul na hai sabi mo Jisu Krista Philippi minun hai ai din na lungai mai thei tulana dakri usu na ba mai ra mai ai din na ning mai thei apa mai pung so ai lu suan sui mai tu doni apa mai pung so ai kening ga pung aram adui ga mai dakri usu na bam ti me jeng na Philippi minun lai Jisu Krista luning nani uni nai ni da rai nani ko ko ita ta ni bang ko ko de doctors ko engineers ko ni tabui bui bang ne Jisu luning ko ngata na salau mi ne ma Jisu luning tabui jao các khâu hay ra quảng gần lung này bằng gì ra quảng này các cắt là chậm mầm tí xí cái mày hay ra quảng này chậm mầm nín ở đây tụi mình mặc khoan này các xuân qua rồi các lung nín các bung rồi nè các tuang quay thì các đâu là các bù rồi nín mày ra quảng này nín rồi sắm mấy xíp rồi là man say rồi lung là quảng này man say lung là mình ra quảng này bằng cái đấy bằng rồi lung là man say quảng là lung quảng nó thế mà Luke chapter 22 verse 24 của bài thì đi học Jisu Krista các phụ học quang na request kan mà các lung kan mai nếu là Jisu Krista các phụ tuang lung nên có submissive su kan cái nếu cái nào vậy kết sao mình còn quang thế quang na apu le nang na nu we thai nang na ning mai thai hay quang hay học na lakat lo có mấy cái ai ring mai ram cái nang ring mai su kan đi nang ring mai su kan đi Sarin meram gaya ani wai hai ma sab ni jai gang khat mina ram ni thau ma rile sab ai rening mai suka nang rening mai suka di nang ning su do nang rening mai su do sa ni ja the Jisu lu mi gitu submissive kat du mai de itu ndak ni ho Jisu Krista ka pu rening mu takan Jisu lu tu tong ka ba Krista mu so hit bong hai laga lo buang mu gitu bu chau di kamai na rin ra khe kamai kata rai ni mai kata su ni mai ka kwai mai tha na pri hai ren dik tu bu Jisu Krista hai ra bong 100% God. Kamay 100% berbuang deh, kamay itu nending pemena. Buang teh laga tu kamay thai kamay jangan pin minai thai. Berbuang tu kamay jangan kamay humpat ni kawai, kamay face ni kawai tu thai. Kamay sam ni. Apulai ai na ringrang keng lo ti maksni, ai na thai lo ti maksni. Nang buang di, berbuang buang di buang tu kani thai tu sam ni. Kamay tu bisa. Ai ring ni ram kai, nang ring mai sukan di bro. Submissive su lokat kat golong tu kapuri ni ragu ni ning gitu bui ragu ni ning ni ibla adam kan ibla adam hai ragu le tu man sai hai man nian na tabam tu duang da su pam su na tabam tu mai kan kumai ni sin enter ba hai guang lo them sai guang lo rap gan ho man sai le rak ta ko nai na mai relationship ti hai sun tam te break up na ngan lam sa sun tam no thai tam no mi gan ho tai tu bui man sai na rak wang pang tak khang guang nai ko mai guang da su mai de ma su gan ni ai guang ti si upai ma cheng ma kum de na rak wang na tu bui cho ten ka ma mai ni ti wang thai ai na ram ai mai dok lo bi gan ho ai na kai ho lo bi gan ho atong pa ti cover su khang lao ziu hiak sui mai khat bam mek mai na wang na khang tu hai te kum chu wang ti si ta bui lao ziu zai mi na ring swak mai ki dingam khai ni ko Ten commandment rồi nên điều ring swap mình làm ngam rau cũng bằng tăng ngam khai anh điều mình thay cái thay rau cũng là cái siam của anh mình sai hay anh điều vậy man không có thay công ty mà rau cũng plan thì được cho Jisu Krista cái là khen nó cross có cả dây cái mà thế nó mà Jisu Krista của anh là thay rau cũng plan cũng mà rau cũng là nín này rau cũng plan thì Jisu Krista là submissive đó là cái mà in banเขาbang đúng là lung ngon thay mà submissive kapuri ni mu tak gu lo pri na mai kuang lo the kat gu mai ni niu ko a khau nang ko mek bum dum ta bui gang khat na sap nang ko ra ko ni na ning mai mani ai ning mai ai ko hau mai ai tu dong nai me tu nam khau a khau ra ko dong Jisu Krista ning ma khai Jisu Krista lo ning tu bui chao submissive kat gu mai de tu khale khat na ning ko ta kat gu ni na de masai mà hay number 1 thing mà number 2 ko what is Christ Jisu ruling the buita number 2 ko humility verse 8 to a ko thek ma chaw ko kamai niam kai na man sai pung suna lat piu lo the ma sa niam kai na
na sate Jesus Christ hai 100% man ne 100% God re kamai hai 100% man sai de 100% God de ragwang de komai tu ki niak kai thai mai man sai tu lung la mi na ram gi ne bang lung la da de Jesus Christ ram niak meram sadan ngamak meram niam niam lo tunde ragwang na nga khat na man sai lung hai na ani tong standard to zone kai ni ko bang lung ko mai na lam kum de Jesus Christ ram niam kyu tu bui tong ko proof ha bo tu di kada nim ni nung jingbang de tu bui thia ko wang Romans mai sibai ko na gwang gan ko ka ziap nu le Jesus Christ bang gan ko Jesus ta bui de chau mi identify su ma gai ni sai ta bui dai Jesus Christ cho thai ma gai ta bui su de thai ma twang puan piu ko ni chang ro la sa tu so ni sang ro khai yak lun ka lun ko tong phai ban ko liu mai dai fisherman tax collector lun le chang ram na bang gan Jesus ni ta bui de chau thai ani ko ka bir su ya ai ka tin na sian nai mai ra dress style hai hopa tu thau ne ai ka tin na sian nai mai ra ala cha bai ne ai ka tin na sian nai mai ra atwang khai liak hai bai thau ne hai na akai se ngai mai ra atwang khai liak hai color bai thau ne ram ngai tu de akai ram bi gai ra bai ne ai chairman su dai ki ai tu biwang su ki uza su tau ki dai ki ai tan ham ki dai ki Satan berwang itu hai tu Jesus Christ berwang mai rak berwang mai ning tu the more we learn the more we humble ani uthai me bukit niak ki kai ni na de tu berwang mai ning ting ita ma Jesus Christ ram ning ting Jesus Christ ram niam hai ani un hai tu no chatrin meram niam karam niam korina Jews mo ka Messiah ai reject pa ni tu bui tuang Jews mo the expectation ai tu bui chot Jews mo na rigun mai Messiah wang pa ni tu ka hum tingum taban nang rina din ko so alom mi tong ni the Jesus Christ warning tu bui dia wang pa ni bo kani rina rigun ni Messiah tu sabin mi tong guang kha chulana kamai nu rina ka tong bodyguard risan sabin mi tong mai dak kha chulana wona inban ka tong won di ka siap ta wong ai mai Jews mo rigun tu ne mai dak me kha chuna wang ni the Messiah na rigun the wrong expectation rigun mi be na la na rigun ko mai Jesus Christ ta bui thia wong bo bang na lung su na wa the han ka twang ka zia bui de za ba ni fisherman bam the tax collector bam the pa minun bang minun ka goi te rinan duwa ma ka zia san ta bam ai tu ta bui su na ni Jesus mai wang bam the ta bui su mi ka mai man chai ta bui su na Messiah bam ni cho ka ti ha reject ro the Messiah the tu ka chin la lo na ka ti sulwai ngan the tu bui zeng na karam niam hai charin meram niam ni ku bui charin meram niam ko tu ka ta nim nung jimang ta na tu bui su Judas Iscariot ani urin zian liang na mai Judas Iscariot kamai rina guang ka put law san Romans mai sibai bai disu wei tu bui jo thai kamai ka put law mi ta ka ta nim kan na nim thai hai ngan nai kamai niam ko wai ani ung pati ni compare so ni na hai ram niam ni man niam mo tu Jesus lu ko kanai niat mai humble humility niat mai de tu masa kamai ha khang so thai mu mai ni kamai ha khang so ning ting mai ni kamai ha khang so hai mai ni tu na khle khat ta ni lu man ning mam ning sa ai tu ni tu pang mai ai tu ram thai mu mai ni tu liu ka yo tu masa then number 2 ko te Jesus lu ni ma what is Christ number 3 ko obedient lat piu mai verse 8b tu masa lawo cross ko thai lo mai nan na you long thế Giêsu lu ning yom tu bui chau tu diki lat piu mai de ko mai hai man sai mo bang lu lung la na wang min ram ne cross ko thai ni ko de nan ka puri na ning mi ko de piu lo kan thai lat piu lo na mai thai mo tu sa ba it is finished atau tu loi ni tu bui tong loi to nang ai kong nu lao Jews dau na sacrifice wa mi de sudat khang ka ge ma khi tabui sudah kan sacrifice kage mak Jesus Christ kai tuang zai kai lo kan mi once for all loi ngam the ka goi ne loi ngam henung de tabui tuang kham thing phai holy place most holy place ko buni ko dek lo mi tung kham thing phai te thak patak kan mi te hai to religion to anybody welcome ka hu nung to amuk na rina guna sacrifice ko apa kiu hang amuk na rin ang guna akin suna suwang ko ne atong khang permission ma kai ko ka pa na ni guru
kuma ge ta pa mai ko ai na tabui bui khau puni tabui bui bam tabui bui pa ta me bam ni Jesus Christ pa ni ni ragong pam tang thai kata lum no we de ni mo tang ni Jesus Christ lu ni bi cho obedient lat piu mai thai tu sa tabui thong ko piu lo bam thai mi ngan piu lo we ai de last ai tang lat piu tu bi ma khai lat piu mai thai mi ngan na pu ren ning ko piu lo kan thai ai kan tabui tang tabui thong piu tu ni nai pan ti di plau ngan Jesus Christ ka pan ti ngan ti plau thai pu lat piu ragong lat piu ragong plan de submissive su lo thai niam pelo min ra lat piu na thai lo thai ani first Samuel chapter 15 verse 23 to the following day pai the ning ho bani Jews me ko ina guak nai thai Samuel ko ani wang guak ni thau de nai bang ti me kan ko ragong nai sa Samuel dai so di hai ai me guak pa lo thi dai kamai he Jews me guang Israel me guang su bani thai ka de thau tai lo thu Samuel na anoing so me thau tai man tu hai dang dai amalek mi de ri su kang so di sa thai ta thau ta na amalek mi wai thi so ai prik ri ne na kat kat na de se ri na no ngai kani dong pa chai kuring khona ta bui bui wa de so ai ne na ri na la no ngai ro na dan de lo thai ta thai ni mo ri su ang kai bi kan ngai ta bui su go ri su ta thai ri su ta na guang ahab ti hai ri nin thai hai ra ka niu wai tuang khorik pung gai mai nuai mai ka mai gai wai ti nin ta thai ri na thong ta thai kum me kan ta guang na Mount Gilgal me bang wan la kheng la na swam ni ra wang na thai la Samuel ko sa Samuel lai so da ai me na anung wang thai ka da ai suman ko ni thai ka mai na ala dan tuan niam thai ala piu ma khai la piu ma khai ma ma sa ta thau du ni na Samuel na so ko wang thai guang ni thai ta so thai Israel me guang ka ba no me guang lat piu ma pi ko ro guang na Samuel da thau wang thai guang lai sam chom lai nang thu sacrifice mai ko som kheng me ka som lat piu me ri na ga ye ti nang thai ma na chau kheng mi dang som lat piu me da ra guang lai na ka hawit me nang thai ma na chau atau nang ra guang lat liam the ra guang lat tuan liam pi jeng ri ra guang lat piu ma pi jeng ri nang da guang re ka ka the nang guang tra me nang da suai ti tu na Samuel ko ro ngai salong ni Samuel ko salong ta ni hom thai ro ko ngai lat piu mi de khau thai ma Jesus Christ lu ni ti boi cho du di lat piu mi de ani ri na ta boi mi gai ni ta nam mi ta kha chong lat piu mi de khau we ti ro ngai ti lo thai kheng mi ta chong lat piu mi de ro ngai khau we ti nam thai chong lat piu mai Jesus Christ lu ni lat piu mi de ti sa thai ma sai hi tong point ki tung ren ai na mi go ni encourage lo ni mi tu boi cho du di number 1 with the submissive to me de ni hom thai Jesus Christ lu ni khung na ta na no sai nang ai doctors bang noi engineers bang noi teachers bang noi ramget te bui bui jo government job ko ta no chairman ni bang noi pastors bang deacons bang noi missionary evangelists bang noi te bui bui dong nang ta ka za de sa pai na nai te bui bui dong company ta no noi te bui bui dong ta no bang bang noi kumom disni Jesus Christ lu ni hai ka thui ko de thung na ta no sa ta Jesus Christ lu ni number 1 submissive kat good mai de kat good mai de dong su te bui ko kat ni na Jesus Christ ka pure ni ko kat bolo bane hai na ma tu cho Sarah and Abraham ni best example ni mo Sarah ni ko Abraham ni zam mai pin tat ni la mai sai guang wai mu khau ka nau ti hai anau wai tu sa pin to tu wi jeng anau wai tu sai ata su wai mo the ma nam hai atan wi ye tu tau kum na atan wi ye tu na Sarah hai guang na wala ta lawang ta su liang ka nai tu kan thai ko me Sarah complains wai tu submissive slow kan mi ta ho ni submissive sulana submissive to mena ra ka gan ni my lord akai pau my lord to ka da kan ni ka gan na ka ti hai pai na pat palo dis ni kamai hai ka gan tong ning the submissive to hai to bi hone wa to ragong ta thai to su ti mi je ragong ta pin ni mi je ragong ka gan na ka tam pat lo dis ni ragong ri na to never pat lo zat ni to ram be to mai thai kum su di na ka gan na pat lo ban ti ka gan ni ning yes yes sai do gan ko mai tu ka gan na kum ma mai tu ri tau ni thau ni thai kumai di Jesus Christ ni phongai tu hai dai kum to submissive kat ko ni thai nanga na si me tang bang ngai nang puri na si me tang ho sul bang ngai kumai di submissive kat gun mai nai kan wa ko ngam tu ni
kuma saloni mi pui pu sumai wai ni saloni pui ni pu ko submissive suang ye nai pu dong ni ti pui cho pu rin ka haw ni submissive suang ye nai pu rin la ni sera ra gwang ni pat ong ni kum nam ni pat ni to pu wai ni pui rin ni ti pui cho as ana rin ni ti pui cho ana rin ni ti pui cho mi ka khat kai kam ge nai submissive suang ge thau wai pu tu ka tuang aya ko na kamai rin ning mi ko ta su na ba mai kamai rin ka haw mi ta ta na ba mi ko kana rin ka haw mi tu cho mai phu mang mai kana rin ka haw mi kana rin ka haw mi tu cho zao kai ko mai ko submissive su kai mi ko ka chi mang mai pu zu nai hai dai ni Christian re su la mi za de Christian re su mai su ni mi tu cho ni ana rin ka haw mi tu cho ana rin ka haw mai tu cho akai ni ngoi rin na ge na mi tu cho khale khat wang ning mi ko dai khale khat rin na ning mi ka haw mi ko dai submissive su kai na khale khat to interest ni mu lo ni mi za de hai da number 1 Number 2 ko rin na niyak ni mi za de Christ heard this will need to niyak mi dai hai niyak mi phung na ta sai thau mi ai sermon slot ki sermon no nam de dai tu uza slot ki dai tu sian dai ki ram la ta wai ki dai ki ba mai as punai de ko me hai de slot ni mi za at sermon na point slot niyak ran ada government usahakan sulau niam ran ada doctors yang appoint sulau niam ran ni misal hai ni boleh jadi Yesus Kristus lu ning hai de re itu sai kuma Yesus Kristus hai dai mai ni wai tu kan ning nai kuma number 2 ko tu humility niam mai tu mai Yesus lu ning hai ani ta koi tum ta nam niam ma ta ni misal kuma number 3 ko na obedient lat piu ni misal Yesus Kristus hai dengan ka purina ning pe ko piu lo la it is finished atau wai ning tu ring bam bam atau tu wai dia khau lum mi wai ra ting tong ta ai thai ko ning ni ring de pu ni tu na mai kai na thai ngan ka pu la piu lo thai ra gom na piu lo na thai lo thai hai de ko ani piu ni sa thai la piu mai ra bible la ke sa nang yu atan jian ni tu alat piu ni thai ai ra ko atan jian ni tu bible ro na sa mai ko de khat ni piu mai tu you are liar nang ram the deceits bang dong ni nang ram na saksi bang nang ram na da ting khoi bang ni nang hai ra gwang na lo kai tu sa ni wai hai ra gwang dan jian de tu ka ta la piu ni sa thai kuma ra gwang na ta bui ku tong ta ni dang song ka la piu mi ka ha wai ni ta ni sa thai ma pol na ni pai na pol ko tong ni example pai na ni kuma kuma ani sai tha ni me hai Jesu Christa lu ni kuma ta ni mi sa thai ani ri ta ko school ko ba mi ko ni thai ta bui tong job ta ma mo ni thai Jesu Christa lu ni kuma ta ni nang ri ta successful ni ai ri ta successful ni sai ko na sa chui ba mi na sa chui lo mai pui sa chui lo mai to official khat sa pa ni thai tu mai lu mai ma Jesu Christa lu ni ko hai ka thu mai thai ma rai ko submissive kat ko lo ni mi sa thai ni ko khale ka tung idea khale ka ren ning mai khale ka ren ka haw mai ko dai kat ko lo ni mi sa thai number 2 ko ren khale ka ta akham song ning ting mai ding nge ko mai akham hai mai ding nge ko mai akham song bau we ko mai akham ning ting nge ai bang ji tu niak kai na ni mai lu ni mi sa thai number 3 ko ren lat piu ni mi sa thai bible ko ren sa mai wai de piu na ni lu ni mi sa thai ko mai du thai nang ari ta ko wai de ra gwang na soyam lo ki ko prosperity ni wai lung thau mai lung dai thau mai ra gwang tong ra gwang mi za bom thut mai ra gwang na piat lo mi na su ni thai ning thai ma sai ngoi no kriya lo ni to te nang ari ta na ma mi tong ko goi na ko te Jesu Christa lung ning hai phunga ta ni kho mi goi na ko sai dui na kriya